Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini beddemma, ara d-yawin ɣef temlilit n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ara d-yilin tameddit akini, deg yiḍ akini ɣef 8 d asawen, anda nniɣ-as ad neqqim akka ciṭuḥ, ad d-nawi kra isallen ineggura i d-yeffɣen. S lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ taḥawact akken nwulef, axaṭer ass-akini lmatch, donc ad yebdu ɣef 8, ur yettfak ara alamma d 10 n yiḍ. Tura akka mazal-d 2 swayeɛ d rrbeɛ bac ad tebdu temlilit akini. Nniɣ-as ad neqqim, ad d-nawi kra isallen ɣef wayakini akked wayen nniḍen diɣenni. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, bien sûr, aql-aɣ dakini srid, diɣenni ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, akken nwulef, ad d-nawi ladɣa ɣef waddal, ur d-nettawi ara f les à-côtés bezzaf, xas yeɛni nezmer ad d-nawi kra n wayen icudden ar iɣeblan n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked tilɣuɣa en général. Donc, ad d-nawi surtout diɣenni ass-akini, tella-d yiwet n temlilit n tilɣuɣa, wass wis 17, neɣ ass wis sin tuɣalin, neɣ ass wis 17 n tilɣuɣa, d tarbaɛt n Cclef i yuraren, nettat akk d tarbaɛt n Hilal Celɣum Lɛid, tarbaɛt taneggarut di tilɣuɣa. Terbeḥ Cclef 4 yiswiyen ɣer ulac, d ayen ad tt-yeǧǧen ad terwel ar zdat par rapport ɣer terbaɛt la JSK, attan deg umkan wis 15. Akken teẓram, tesɛa la JSK yid-s, d Cclef, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. Cclef i d-yuɣalen, akkagi nwala diɣenni même les résultats-ines n la trêve akini hivernale, lweqt i d-yella lmerkaṭu. Ilaq ad teẓrem belli tarbaɛt n Cclef texdem un stage dagini di tmurt, turar uya d terbaɛt n Uqbu. Donc, tuqem, iban-d belli tuɣal-d teǧhed par rapport ɣef wamek tella uqbel, xaṭer attan tella niqal deg umkan wis 13, taggara atan tuɣal-d, akka d-tettwalim dakini. Ad d-ssaliɣ le classement aneggaru i d-newwi n terbaɛt n Cclef. Surfet-iyi dqiqa, ad t-id-ssaliɣ. Ad d-twalim niqal Cclef deg umkan wis 13. Tura akkagi terbeḥ ass-akini timlilit-ines, niqal tesɛa 17 tneqqiḍin. Tura, wagi la 16e journée. Donc, la 16e journée, Cclef tesɛa 17 tneqqiḍin, tebɛed ɣef la JSK, akka tettwalim, donc, la JSK tesɛa 12 tneqqiḍin, teǧǧa-tt quand même s xemsa tneqqiḍin. Ass-akini terbeḥ Cclef, timlilit n leɛḍil gar Cclef akked la JSK, ad taɛer, ad taɛer, xas akkenni dagi deg unnar umenzu n novembre ar urarent. Ad d-smektiɣ kan kra n les résultats n terbaɛt n Cclef, wid turar diɣenni. Turar nettat d terbaɛt n Uqbu dihina di Cclef, donc terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Turar nettat akked CSC, texdem 1 yiswi ɣer wayeḍ. Ma d timlilit-ines akked Larebɛa, les matchs amicaux, hein, les matchs amicaux, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n Larebɛa. Voilà, d iswiyen i d-yewwi Bunwa, yellan di la JSK, akked Ɛelyan. Akken diɣenni terbeḥ terbaɛt iwumi qqaren Cabab Canǧas, terbeḥ-itt, tekrazi-tt, 8 yiswiyen ɣer ulac. Donc, le match en retard n la JSK ad yaɛer contre Cclef, cfut, nniɣ-awen-t-id. Ad nuɣal tura, bien sûr, ɣer terbaɛt n la JSK i yettheggin i wass-akini timlilit-ines nettat akked Lwidad n Casablanca, le groupe A, le groupe A n la Ligue des champions africains. Donc, Timlilit akini ad tebdu ɣef 8 n yiḍ. Iḍelli yeṭṭleb-iyi-d yiwen, yenna-d d acu, anwa amfarag neɣ anwa, amek i s-qqaren, anwa l'arbitre ara yesselḥun timlilit akini. L'arbitre tunisien Ṣadeq Lɛelmi ara yesselḥun timlilit akini, xas akkenni ɛla ḥsab akken t-id-wwin di compétition, nnan-d Imerrukiyen ur sen-yeɛǧib ara l'arbitre akini. Nekni, l'essentiel ad ixdem ccɣel-is s tin lehna u xlaṣ. Ar tura, akkagi, mazal-d 2 swayeɛ u 10 dqayeq neɣ u 9 dqayeq, mazal ur d-tessufeɣ ara terbaɛt n la JSK, ur d-tefki ara ismawen n wid i d-convoquin, i d-wwin bac ad d-kkin di temlilit-agi. Ar tura, akkagi, ulac acu i d-yeffɣen di la page officielle n la JSK. Ayen i d-yeffɣen kan d tiɣri-akini s tira. Voilà, s tira kan i t-id-uqmen ɣef le fair play, akka d-tettwalim dakini, anda d-nnan, teḍleb-d la direction n la JSK deg les supporters, deg imferǧen, bac akkenni ur ssexdamen ara les fumigènes, les engins pyrotechniques, akka i d-uran dakini, nnan-d gren-d tiɣri akini, bac akkenni ur ten-ssexdamen ara, xaṭer ilaq ad ẓren belli les supporters n la JSK, llan wid ahat yellan akka kecmen ar lestad tura, ma sellen-aɣ-id, ma yella kra n yiwen akka i ɣ-id-isellen, ma yezmer tamezwarut a ɣ-id-iceyyeɛ kra n les images sihin s vidéo akkagi, ma yezmer. Donc, ilaq ad ẓren belli ulac, la JSK tezmer ad tekcem deg uɣeblan. Les huis clos, mačči les huis clos kan, zemren ad beɛden tarbaɛt, ad truḥ ɣer wanda nniḍen. Ad tebɛed, mačči, yezmer lḥal, mačči di tmurt n Lezzayer ara turar. Donc, il faut faire attention, ilaq les supporters ad ḥarben ma ḥemmlen tarbaɛt n la JSK, ur d-ttuqamen ara, ur d-ttawin ara ccwal, ur d-ttawin ayen n diri i terbaɛt-nsen s ttawilat akini, les fumigènes, ur ṣliḥen i walu. Ruḥet ɛeggḍet akken nettɛeggiḍ nekni asmi nella d ilemẓiyen, nettruḥ ar lestad, ncennu, nettɛeggiḍ, neqqar awal, ur nessexṣar ara akka sxeṣṣaren tura. Voilà d acu yezmer le supporter i s ara iɛiwen tarbaɛt-is, imi ara iḥuss, tḥuss terbaɛt, le public yedda yid-s, zemren, tezmer terbaɛt ad terbeḥ, c'est le douzième homme i s-qqaren zik-nni. Donc, ilaq akkagi, ma yella wi yellan deg unnar n 5 juillet, ma yezmer, normalement fetḥent tewwura tura, bdan keččmen, ma yella wi yellan dinna, ma yezmer ad aɣ-id-iceyyeɛ ttṣawer s ttawil n Viber, ad d-isiwel, ad d-nesɛeddi akkagi kra n ttṣawer en direct dinna. Ar tura nniɣ-awen tarbaɛt n la JSK ur d-tessufeɣ ara la liste n wid i d-convoquin, kan abrid iɛeddan, ssufɣen-tt-id, fkan-d ismawen. Balak kan ad d-smektiɣ justement wid i yuraren terbaɛt zdat n Petro Luanda, anda i d-tewwi terbaɛt la JSK ulac ar ulac, tewwi-d yiwet n tneqqiṭ. Mijadel, Geṭṭal, Craytiya, Suyad, Buḥkak, Uld Ḥemmu, Buxencuc, Ben Yusef, Buɛaliya, Mwaki akked Gennina. Umbeɛd ikcem-d, bien sûr, Ben Zayed, ikcem-d Watara, Gemrud akked Zerdum, mebla ccek imahat asleɣmay n la JSK, Mass Milud Ḥemdi, balak il va reprendre la même équipe, icebba-d Rebbi ad yexdem s terbaɛt akini. D acu kan, neḍmeɛ imyuraren ur ttṛatin ara akken irrati Mwaki tikkelt iɛeddan. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen sɣur terbaɛt n la JSK di Facebook, la cellule de communication, ulac acu i d-tessufeɣ, ur d-tessufeɣ ara même pas ma wwḍen ar dinna. Ar tura, ulac d acu i d-yeffɣen, akka ttwaliɣ en direct à la page n la JSK, ulac d acu i d-yeffɣen. Donc, nettraǧu, bien sûr, nettraǧu, ayama yeffeɣ-d kra, Nniɣ-awen ma yella wi yellan deg unnar n 5 juillet, ma yezmer ad aɣ-id-yawi awal, neɣ ad d-yessiwel, neɣ ad aɣ-id-iceyyeɛ kan les images, mu yebɣa ad d-yehder, ad tent-id-nkumunti, ad aɣ-id-yeṭṭef kan un zoom akka deg lestad dinna. Ma yezmer ad d-yessiwel d lɛali diɣenni, ad aɣ-id-iɛiwen akkagi srid. D acu nniḍen, d acu nniḍen, donc, voilà, timlilit ad d-tili ɣef 8 d asawen, akka wen-nniɣ, d amfarag Ṣadeq Lɛelmi n Tunes, d netta ara yesselḥun timlilit-akini. Donc, neḍmeɛ ad tɛeddi dans de bonnes conditions. Voilà, ass-akini llant tlata temliliyin normalement, niqal ad d-ilint di Tilɣuɣa, la 17e journée, CSC JSK tettwawexxer, l'USMA Xencla tettwawexxer, CRB tettwawexxer, lweqt ideg i Cclef terbeḥ, akka wen-nniɣ, 4 yiswiyen ɣer ulac, zdat n Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid attan teqqim, tewwi-d yiwet tneqqiṭ deg mi tebda Tilɣuɣa. Ass n lḥedd ara d-ilint temliliyin nniḍen n wass wis 17 Tilɣuɣa, NC Magra MCO, Larebɛa akked d Sṭif, Biskra akked Muludya n Lezzayer, la JS Ṣawra akked Lbeyyeḍ. D tikini i d rebɛa temliliyin nniḍen i d-mazal Tilɣuɣa, donc, deg uḥric wis sin. Ad smektiɣ kan, la JSK, bien sûr, d niqal tiyi ad turar nettat akked CSC. CSC truḥ-d ar dakini, akken teẓram, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, di dqiqa taneggarut i terbeḥ la JSK, d ayen i yeǧǧan tura la JSK tewweḍ ɣer umkan wis 15, malheureusement. Donc, voilà. Azekka ad d-tili yiwet n temlilit, bien sûr, diɣenni de la Ligue des Champions, d timlilit gar CRB akked l'Espérance de Tunis, ara d-yilin azekka dakini di Lezzayer, di tmurt n Lezzayer. Donc, normalement, ad d-tili azekka. Ma d slazekka, ad d-tili temlilit, la Coupe de la CAF, gar Al Axḍar akked l'USMA. Akked l'USMA, donc, ara d-tili, c'est les poules, groupe A, la Coupe de la CAF, hein. Ma d CRB, attan deg le groupe D, le groupe D, la Ligue des Champions. Tefka kan les groupes. Wi ttikin le groupe A, de la JSK, Petro Luanda, Vita Club, Wydad de Casablanca. Ma le groupe D, ttekki-d deg-s CRB, l'Entente, mačči l'Entente, l'Espérance de Tunis, El Merrikh akked Zamalek. Le groupe B, Mamelodi Sundowns, El Ahli, Coton Sport akked El Hilal Omdurman. Le groupe C, Raja Casablanca, Horoya de Conakry normalement, Simba akked Vipers. Vipers, Vipers, mačči Vipers. Voilà. Ma le groupe i deg tettekki l'USMA, c'est le groupe A. Donc, de Marumo Gallants, l'USMA, Al Akhdar akked Saint-Ouen Lupopo. Saint-Ouen Lupopo i terbeḥ ass n 10 furar akkenni, l'USMA, dakini di Lezzayer, 3 yiswiyen ɣer ulac. Voilà, l'USMA texdem, tewwi au moins les 3 points. CRB terbeḥ-d di Zamalek, terbeḥ-d timlilit-ines tamezwarut, le groupe D, terbeḥ-itt-id di Maṣer, 1 yiswi ɣer ulac, ass n 10 furar i turar dinna. Donc, voilà. Azekka ad turar nettat l'Espérance de Tunis. Voilà, d acu isallen akkagi i d-ḥawceɣ, ad neqqim akka yid-wen s lmuziga. Ayama yella-d kra, ad nwali la page n la JSK, ma tewwi-d wid i d-yessélectionné, amek i s-qqaren, usleɣmay n la JSK, ad ɣ-d-yini, ad nwali ma yeffeɣ-d kra, wid ara d-yuqmen waqila ssufɣen-d kra. Yella kra i d-yeffɣen di la page n la JSK, ad t-id-nwali d acu i d-tessufeɣ akkagi, tura akkagi en direct la JSK di la page Facebook-ines. Ad tt-id-nwali, icba-d Rebbi, ça parle de tenue, Lmal, yiwet la tenue tajdiṭ i d-ssufɣen, balak s akis ara leɛben, neɣ ur ẓriɣ ara, mazal dqiqa, dqiqa ad awen-tt-id-fkeɣ, ad awen-d-fkeɣ d acu-tt, d acu i d-yeffɣen akka d ajdid di la page Facebook n la JSK i d-yettili wayakini. Donc, ṣebret-iyi dqiqa. Voilà. Voilà. Normalement, ad tt-id-nessufeɣ. Surfet-iyi dqiqa, ad nwali d acu-tt, d acu, d acu-t, d acu-t, akken s-yenna winna, d la tenue d Boualia i d-iqeddmen la tenue-akini. Nnan présentation du maillot à domicile, hein. C'est à domicile. Ad t-id-nwali, ad t-id-nsemɣer akka ciṭuḥ. Ad nwali d acu-t le maillot-agi, ma yeɛǧeb-awen neɣ xaṭi. Voilà. Ata. D acu-t, sɛiɣ un problème dakini. Sɛiɣ un problème dakini. Surfet-iyi kan ad kkseɣ wakini. Et technique akini, ilaq ad t-id-nqeɛɛed. Voilà. Voilà. Adam Boualia avec la nouvelle tenue, donc, i d-xedmen akka dakini. La tenue tajdiṭ n la JSK, Humal. Voilà, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini di la page officielle, nnan-d c'est une tenue à domicile, hein. À domicile, xaṭer yettbin dakini Mobilis, akken tettwalim dakini, u teẓram la CAF, ɛla ḥsab la JSK, nnan-d belli akini ur ilaq ara d-yili, xaṭer, voilà. Voilà, ad tettwalim dakini Boualia, d netta i d-ixedmen la présentation akini. Akken tettwalim, la Mobilis, la drapeau Lezzayer, yella logo la JSK, akked diɣenni de Humal, voilà, la marque Humal, l'équipementier, akka i qqaren. L'équipementier n la JSK ajdid, akka tettwalim dakini. Donc, mlant-d lɛalamat akini akkit. Voilà, Boualia i d-iqeddmen les tenues akini. Voilà, akka t-id-tettwalim. Voilà. Ẓra tura ma yella ad d-fken, voilà. Voilà. Boualia, ncallah ad aɣ-d-yawi kra les buts ass-akini. Voilà. Voilà, ncallah Boualia ad aɣ-d-yawi kra les buts, ad yessefreḥ les supporters n la JSK. Voilà. Mačči d la tenue kan, la JSK mačči d la tenue kan. Il faut diɣenni de l'esprit, de la combativité, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i tetteḥwaǧ la JSK. Iwet-iyi-d kan ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi, wid i d-yeqqimen yid-neɣ, ma yella tzemrem ad aɣ-d-tinim kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. bac akkenni, mulac ma yella weɣbel-nneɣ, bien sûr, ad nexdem ttawil amek ara d-yuɣal ṣṣut, ad ileḥḥu akken iwata. Yiwen ad aɣ-d-ixdem un petit mot, ad aɣ-d-yini ma yella ṣṣut, yecba-yi-d Rebbi ṣṣut yetteffɣen d lɛali-t, mais quand même, bɣiɣ ad d-wekteɣ akkagi, ah, tanemmirt-ik Budawed Meḥmud, tanemmirt-ik, 5 sur 5, eh ben, tant mieux. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini ɣef uqbel ad yebdu lmatch, axaṭer mi ara yebdu lmatch, ẓriɣ obligé, pour le moment, ur ẓriɣ les chaînes algériennes ur umineɣ ara ad d-iɛeddi, mais beIN Sport, bla ccek ad yili lmatch akini di beIN Sport, diɣenni llan wid i d-ixeddmen les directs sur la base n beIN Sport, ttimportin-t-id ar les pages-nsen. Nekkni ur nezmir ara ad t-id-nexdem pour ne pas risquer la suspension neɣ akk aḥbas complètement la chaîne-nneɣ, ur nettrisk ara di temsal akini. On préfère ad nerju ma yella-d, quitte à ce que ad d-nawi kan les images qui sont partagées sans conséquence, axaṭer diɣen le droit d'utilisation même des images, même tid n la JSK, ama la JSK txeddem-d par exemple la référence, ad ak-tini, l'utilisation akin ma txeddem-itent, yeɛni tdépose-itent ar l'ONDA neɣ, yiwen ur yezmir ara ad tent-yawi, ma yewwi-tent zemren ad carɛen, ad asen-awin ayen. Mais di lfayda n la JSK, les images i d-tawi la cellule de communication-ines, ad tent-tefk sur une large zone, ad tent-awin wid ara tent-yawin, ad tent-partajin, di lfayda-ines, di lfayda n l'image de marque-ines, bien sûr, akken ad awḍent kul mkan. Donc, wakini, c'est connu, c'est connu parce que la JSK, c'est un produit. Bac le produit-nni ad yimɣur, ad yuqem, ilaq ad t-issinen yimdanen, wa ad t-issinen tura avec les réseaux sociaux, yettɛawan s waṭas. D'ailleurs, d ayen i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, imi d-wwin ɣef le fair play, ɣef les fumigènes, et cetera. Ama d lebɣi, mais c'est pas un texte kan ara d-sersen dihina, ad uqmen, ur ilaq ara les fumigènes, akka t-id-ketben le texte-ina. Ama d lebɣi, wid yesselḥayen la communication, wid diɣenni, les joueurs, même les dirigeants, ilaq ad d-hedren direct, ad d-hedren, ad d-sfehmen en direct, akkagi s l'image, ad d-inin, hatah d acu, acu ɣef ur ilaq ara ad tessexdamem les fumigènes, ma ulac ad d-yawi lexsara i terbaɛt, ad t-id-sfehmen s teqbaylit, s trumit, s taɛrabt, s tegnizit, s wayen ssnen, tutlayin, ilaq ad t-id-inin. Bac akken i tamezwarut, tarbaɛt tels démarque deg wayen iḍerrun, axaṭer zemren ad d-kecmen des supporters, bɣan ad sabotin tarbaɛt-nneɣ, zemren ad sxedmen les fumigènes-nni. Ur teẓriḍ amek ara ten-id-skecmen. Tura, la fraude-nni, tettwalim timura, ssekcamen-asen d leslaḥ, ssekcamen d la drogue, ssekcamen kul ḥaǧa. Zemren imcumen, zemren ad sxedmen la mauvaise intelligence-nsen bac ad ḍurren. Donc, il vaut mieux ad d-inin, ils vont sensibiliser surtout les gens qui sont honnêtes, peut-être ur sɛan ara le sens de la responsabilité, nwan ulac fell-as, ma yella sexdamen les fumigènes, mais ur ẓran ara belli tettawi-d lxeṭṭiyat timeqqranin, surtout ɣer la CAF, teṣɛeb lxeṭṭiyat timeqqranin ɣef terbaɛt. Donc, il vaut mieux éviter ayen akini, amer d lebɣi, imḍebbren n la JSK ad d-awin awal uqbel chaque match, ilaq ad d-awin awal. Ilaq ad d-sfehmen belli l'usage, l'utilisation des fumigènes, ça coûte cher i terbaɛt. D'ailleurs, ad d-uɣaleɣ dɣa, imi d-nudder akkagi, ad d-awiɣ ɣef les sanctions n wass wis 16. Donc, timliliyin i d-yellan abrid iɛeddan, llant-d des sanctions. Llant-d des sanctions u tewwi-d, justement, les sanctions, walaɣ-tent d lketṛa d les fumigènes. D les fumigènes, is aṭas. Ad wen-id-awiɣ d acu les sanctions i d-yeffɣen. Ad s-tɛeǧbem, vraiment, acḥal i d-tessekcam les fumigènes, wala la troisième journée, la dernière réunion, la commission de discipline txeṭṭa aṭas n trebbuyaɛ i txeṭṭa pour l'usage akini des fumigènes. Ẓriɣ anda tt-rriɣ, dqiqa, tirebbuyaɛ akk i xeṭṭant-tent. D'ailleurs, CSC fkan-as même, CSC fkan-as un match à huis clos. Un match à huis clos de CSC, ẓriɣ anda tt-rriɣ tewriqt-nni, surfet-iyi, dqiqa, ad tt-id-afeɣ. Les fumigènes, voilà, la 16e journée, hein. La 16e journée. Lmuludya n Lezzayer xeṭṭan-tt s 20 melyun. 20 melyun pour fumigènes et jets de projectiles. Les projectiles, c'est-à-dire en plus, iḍegger-d yiwen neɣ sin taqerɛunt n waman vide, neɣ llan waman deg-s ar daxel n wannal, iwala-tt l'arbitre, yessignali-tt, eh ben, ça coûte de l'argent. Hata, CSC, troisième infraction, le jet de projectile, akini akked les fumigènes, tewwi-yas-id un match à huis clos, rnu-yas 20 melyun n lxeṭṭya. U chaque infraction ttxelliṣen fell-as 30 melyan, 60 melyan, u mbeɛd la troisième infraction, 20 melyun. L'USM Xancla, nettat, les fumigènes, xeṭṭan-tt récidive, niqal xeṭṭan-tt abrid amezwaru 30 melyan, tis snat ad txelleṣ 60 melyan, 60 000 dinars, axaṭer récidive. La même chose, la même chose pour Lmuludya n Wehran. La même chose, xeṭṭan-tt diɣenni récidive, 60 melyan. Voilà, tigi akk d lexsarat i d-ttawin i terbaɛt, amer d lebɣi, les supporters ur keččmen ara i temsal-akini, donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Amer d lebɣi, la JSK, mačči kan xedmen-d un texte dihna, wa t-iɣar, wa yeɣra-t kan s trumit, wa llan wid iɣaren, lketṛa ɣaren s taɛrabt tura. C'est une réalité. Llan lketṛa n les supporters, lketṛa n les supporters tura ɣaren s taɛrabt, axaṭer formés surtout en langue arabe. Donc, ɣef wayakini yezmer lḥal le message ur t-ɣaren ara, ḥaca ma traduit neɣ ma traduin-t-id, bien sûr, d lɛali. Mulac xedmen-d le texte en français, akka t-id-twalam dakini, wwiɣ-awen-t-id dakini. Voilà. Hata. L'appel de la JSK aux supporters. Ah, ya ɣelṭeɣ dinna. Ba, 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 ba. Ah, tura. Ah, ya xedmeɣ une faute dinna. Voilà. O avec X. Sinna winna. Ass-akini walaɣ. Ass-akini walaɣ tinna n TikTok. Putain, c'est du cinéma ɛla kulli. Ini-as, ini-d awal. Ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssufɣeɣ dakini. Ini-as, inwet-d awal ibeddun s alif. Yenna-yas yiwen, yenna-yas ay. Yenna-yas جيد جدا. Ay. Wayeḍ yenna-yas, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssufɣeɣ. La, ad t-id-ssufɣeɣ, pourquoi pas, hein. D ṣṣut kan, balak ad t-id-teslem. Yenna-yas جيد جدا. Surfet-iyi dqiqa, dqiqa, ad t-id-nessufeɣ, ad t-id-nessufeɣ, yenna-yas, inwet-aɣ-id, ṣebret-iyi dqiqa, ad as-id-teslem. Ay, yenna-yas, ay. Hata. Mačči wa. Non, mačči wa. Mačči wa. Mačči wa. Surfet-iyi dqiqa. Hata. Hata. Zoom kan ṣṣut. Ẓriɣ ma smeḥeɣ lḥala fi wul-nni neɣ xaṭi. شكون فيكم يعطيني شي كلمة فيها حرف الألف؟ اتفضل. حسن جدا. تفضل. أمي. أمي، أمي. جميل، جميل جدا، جميل. تفضلي. أي، أي، أي. هذه كله كلمات توحي بأن شكون فيكم يعطيني شي كلمة فيها حرف الألف؟ تفضل. حسن جدا. تفضل. أمي. أمي، أمي. جميل، جميل جدا، جميل. تفضلي. أي، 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 أي. هذه كله كلمات توحي بأن شكون فيكم يعطيني شي كلمة؟ Ṣuṣa. J'espère que ur d-ttawi ara lmacakil, les droits d'auteur, parce que quand même, c'est un sitcom waqila. Donc, حرف ألف. أي، أح. جيد جدا. Voilà. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem s ttawil n Viber. Surfet-iyi, ad waliɣ ma yella kra n ujdid. Toujours di la page de la JSK, bɣiɣ ad waliɣ ma yella ad d-ssufɣen, ad ken-id-xebbreɣ, bien sûr, akka en direct, anwi d les joueurs i d-wwin. Anwa i d les joueurs i d-wwin? Ay, ay, ay. Uɛren, uɛren wikini ixṣimen akini n la direction, uɛren, la, uɛren. Ayen bɣun xedmen-t, ad sen-id-ssufɣen kra. Yeɛni, nekk ur ttemfahmeɣ ara yid-sen, mais quand même, ils ont le sens de la dérision. Mbeɛd ad tfehmem, ɛla kulli ḥal. Nekk kerheɣ-ten axaṭer d ikeddaben, c'est tout, hein. Lekdeb yugi-t Rebbi. Skaddben-d fell-i, kerheɣ-ten, markiɣ-ten, d ayen ur ttɛeddayen ara. Am nutni, am wid yellan yid-sen, skiddiben. D acu, quand même, yiwen il reconnaît, ticki, lorsqu'il s'agit de l'humour, nekkini, je suis intraitable, smeḥsiseɣ i kul ḥaǧa, tabaɛeɣ kul ḥaǧa, hein. Donc, d akka i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Azul, a Saɛid, i ɣ-id-iceyyɛen un message dihina. Nniɣ-awen ma yella wi yellan deg unnar n 5 juillet, deg unnar n 5 juillet, ma yella wi yellan dinna, srid, ma yezmer ad aɣ-id-yessiwel, ad aɣ-id-yefk une image, akkagi, ad yexdem un direct, ad s-nessiwel ma yebɣa. Ẓriɣ ara ma yella wamek aɣ-id-yessken akka, stade 5 juillet, amek, comment ça se présente dinna, ma qwan les supporters, aṭas n wid i yeqqaren, nnan-ak waqila ad awḍen azal n 25 neɣ 27 alef les supporters n la JSK. Aṭas les images i d-yeffɣen di internet, anda rezzun ar dinna bac ad uqmen, ad ḥeḍren timlilit akini. Donc, nettraǧu ad d-teffeɣ la liste n wid ara yuraren ass-akini. Pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen. Donc, ad neqqim akkagi yid-wen, arma teffeɣ-d la liste, u mbeɛd ad nruḥ, bien sûr, ad nerju mi ara yebdu lmatch, yezmer lḥal ad nexdem en direct, akken donc, ad nexdem en direct, anda ad d-nettak kan le résultat, hein, voilà, ad d-nettak le résultat au fur et à mesure ara tili temlilit, ad d-nsawi les résultats. Voilà. Ur nezmir ara ad nexdem, ad d-nawi les images n beIN Sport neɣ, ça peut créer un problème pour la chaîne neɣ, donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad d-smektiɣ kan, yella, iḍelli yessawel-aɣ-id Mumuḥ, un supporter de la JSK. Yenna-d belli la JSK, normalement, normalement, yenna-d ɛla ḥsab-is, la JSK ad terbeḥ avec un large score, hein, voilà. Ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-sɛeddiɣ, xas ulamma d ṣṣut-is kan. Voilà. Slemt-iyi, balak ad d-ssufɣeɣ au moins ṣṣut-is, ad as-id-teslem. Voilà. Ad nsel i Saɛid akked Mumuḥ. Mumuḥ, il est plus, akken qqaren, d netta qui est optimiste, bac akken la JSK ad terbeḥ avec un large score. Voilà, ad nwali. Voilà. Surfet-iyi kan dqiqa. Ad ssaliɣ. Surfet-iyi ad ssaliɣ un texte akini. Voilà. Parole de supporter. Ad t-id-nsel. Voilà. Parole de supporter, ad t-id-nsel i Mumuḥ. Mumuḥ yessawel-aɣ-id iḍelli dans le 18e. Donc, Mumuḥ. Voilà. Ad t-id-nsel d acu i d-yenna Mumuḥ iḍelli di l'émission-nneɣ. Slewt-as-id i Mumuḥ, yumen belli la JSK quand même ad tuɣal. Ncallah ad tuɣal mliḥ, voilà, tura. Direct, ka résultat kan, rbeḥ 2-0. Lmerruk txuṣ mliḥ, txuṣ mliḥ a Dda Muḥ Saɛid la défense. Twala championnat n Lmerruk, on est deuxième place. Ur txuṣṣ ara, txuṣṣ. Ah, ya, wala le classement-ines, wwin-as-id 16 les matchs, 16 les matchs, wwin-as-id tmanya les buts. Tura, mi txuṣṣ la défense, a Dda Muḥ Saɛid, sɛan les blessures. Ah oui. Txuṣṣ la défense. Ah, d'accord. Ḥaǧa le milieu de terrain akked l'attaque, weɛrit. Mais ḥaǧa d akessar a Dda Muḥ Saɛid txuṣṣen mliḥ. Mi walaɣ, tabaɛ, ttwaliɣ-ten nekkini, ttwaliɣ amek i leɛben les derbys gar-asen, walaɣ-ten. Oui, eh ben, très bien. Ad nerbeḥ a Dda Muḥ Saɛid. Xaṭer JSK ulac wa tt-yessexlaɛen a Dda Muḥ Saɛid. Eh ben, ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni ula d nekkni, voilà. Lukan nerbeḥ azekka, ncallah ad d-nuɣal biquwa championnat. Ncallah. Muɣalen-d nekkini surtout, tqellqeɣ ɣef le championnat. Ah, la, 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 la 15e place. Ad nṣubbu a Dda Muḥ Saɛid, bi-, wallah ma nṣubb-it bṛebbi, ncallah ur t-nṣubbu ara. Nettagad les calculs-nni, les coups bas, ad znuzuyen les matchs, à la fin de la saison. La, la, la. Wallah. La, Dda Muḥ Saɛid, wallah, yesɛa lḥeqq Ɛli Ben Ccix, yenna-yas jamais teḥbeḍ Cabibat Lqabayel. Oui, eh oui, ncallah. Tura, mi semḥ-iyi a Dda Muḥ Saɛid, acu ara nɣer normalement, amek i sɛiɣ 30 juin neɣ 25 juin a Dda Muḥ Saɛid, ur ilaq ad yeǧǧ les matchs de retard. Oui. Ah, les matchs de retard, ẓriɣ, ma cfiɣ ad rebḥen CRB, et cetera. Oui, oui. Coupe d'Afrique, championnat, Coupe d'Afrique, championnat, Coupe d'Algérie, Umbeɛd les joueurs ɛyan. Normalement, nehḍer kan 11 11. Tbeddel izewwar, Dda Muḥ Saɛid. Absolument, absolument. Xaṭer 25 joueurs, Dda Muḥ Saɛid, au moins telɛeb 20 joueurs, 18 joueurs, bac xaṭer ma tesɛiḍ trois matchs de retard. Umbeɛd Coupe d'Algérie, umbeɛd Xmis Melyana, umbeɛd Coupe d'Afrique, umbeɛd championnat, ad tḍur alamma ma si ad kan ara sebɛa. Muc ad ɛyun les joueurs, d ṣṣeḥ. Ya rḥem waldik. Nekkni nesɛa di Lezzayer, Dda Muḥ Saɛid, mačči am Fransa, am l'Europe, neɣ am Iɛraq. Sa dagi, les joueurs, Dda Muḥ Saɛid, ur sɛan ara joueur kan zeɛma ttelɛaben, nekkni joueur ifetten leɛben yakk. Oui. Nekkni 11 kan, 11 kan, 11-nni, ma bni san sin tlata les joueurs, umbeɛd 260 lɛeb. Oui. Normalement, ad uɣalen, ncallah. Ya xu, ncallah ad nerbeḥ azekka, neɣ surtout Lmerruk-agi. Ncallah, d ayen nettmenni. Dda Muḥ Saɛid. Voilà. Nesla-yas i Dda Mumuḥ, d acu i d-yenna, tura, bien sûr, diɣen, en attendant, balak ad d-yessiwel, balak ad d-yessiwel wabɛaḍ nniḍen. Gma ad d-yessiwel wabɛaḍ nniḍen, aql-aɣ dakini ad nettraǧu wid i d-ikecmen yid-neɣ, voilà. Ẓriɣ wid d-ikecmen dihina, donc, ad d-nawi tura, ad as-id-nsel i Saɛid, i tikkelt nniḍen, Saɛid Yadadan. Ncallah ad d-uɣal mliḥ, voilà, tura. Saɛid Yadadan i d-yessawlen iḍelli, ula d netta, nezmer ad as-id-nsel peut-être, ur ẓriɣ ara, ad waliɣ ma nezmer ad s-id-nsiwel, ad s-id-nsel i Saɛid. Saɛid, parole de supporter. Saɛid, voilà. Surfet-iyi kan ad markiɣ isem-is. Yadadan, voilà. Ad s-id-nsel i Saɛid. Pourquoi pas? D acu i d-yenna iḍelli? Ah oui, c'est essentiel. C'est essentiel. Voilà, c'est essentiel, bien sûr. Absolument. Voilà, ncallah ad terbeḥ. Ncallah ad terbeḥ. Oui. Ihi, voilà. Amek, d acu i twalaḍ, l'image-agi i d-yeffɣen akkagi, PDG Mobilis iruḥ-d, iwala imyuraren n la JSK, aṭas n wid yettcakkaten di les intentions n Mobilis. Tura mi d-iruḥ akkagi, normalement, ibeggen-d belli mačči d akellax, neɣ xaṭi? C'est la preuve totale, akken qqaren akken, c'est la preuve des preuves. Voilà. Belli Mobilis tesɛa yemma la JSK, donc nettat ay yeṭṭfen la JSK. C'est la preuve. C'est une question de temps kan, yeɛni, en quelque sorte. De temps, voilà. Voilà. Voilà, c'est une question de temps. Oui. Il paraît que, c'est-à-dire, parce que rappelle le conseil de participation de l'État, winna ara s-d-yefken l'autorisation. Voilà. Ur d-yefkin l'autorisation. Balak Mobilis ur d-yewwin lekwaɣeḍ ɣer dinna, les dossiers i ilaqen bac d-yefk l'autorisation, c'est tout ce qui manque, d'ailleurs. Absolument, absolument. Donc, voilà. Donc c'est en bonne voie, en quelque sorte, ça rassure. C'est en bonne voie, c'est en bonne voie, c'est archi sûr, archi sûr. Allô? Anwa i d-yessawalen? Azul, anwa i d-yessawalen? Axir a Dda Muḥ. Ah, xir, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Ɛli si Draɛ Lmizan. Ɛli si Draɛ Lmizan, lɛeslama-k a Ɛli. Amek a Ɛli, ur truḥeḍ ara lestad? Allô? Amek? Nniɣ-ak, ɛni ur truḥeḍ ara 5 juillet? Oui. Bibɛid kan ara twaliḍ lmatch. Ah, non, ur ruḥ ara parce que d axeddam i lliɣ. Eh ben, maɛlic. Amek i tettwaliḍ lmatch? Ncallah, nessaram. Nessaram, ncallah, agmuḍ igerrzen. Oui, absolument. Akken yebɣu yili lḥal, la JSK tarbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n tmurt-nneɣ. Absolument. Ad nili yid-s akken iwata lḥal, ama texṣer, ama terbeḥ, toujours yid-s. Oui. Ncallah nessaram kan agemmuḍ igerrzen, i wakken ad d-uɣalen, ad d-uɣalen avec un bon résultat. Deg tilɣuɣa-agi-nneɣ, ncallah. Ncallah. Absolument. JSK toujours, toujours tettɣima i lebda, akken i k-yenna Angellat. Absolument. Eh ben, tanemmirt. Ncallah, daɣen, nekkni s imferǧen, akked s irkelli, ncallah, ad neddukel. Oui. Seg ufus i wakken ad tt-nsellek. Ur ɛnin ara wid i tt-iṭṭfen, neɣ wid yellan tura, wid iruḥen, neɣ win ad d-yasen, nekkni lbit-nneɣ, c'est la JSK. D ṣṣeḥ. D aya. D awal lɛali. Absolument. La JSK n imferǧen-is i d ṣṣeḥ. Mačči d wid i tt-iṭṭfen, neɣ d wid i tt-isselḥayen. Oui. Tettuɣal armi d imferǧen-is, armi d les supporters-ines, bien sûr. Oui. Bac akkenni ad neddukel ikkel, ad tt-id-nsellek akken mara ayagi deg wakka. Absolument. D awal lɛali. C'est ça la logique. Nekkni cfiɣ-d zik asmi meẓẓiyit nekkni, Saɛid. Donc, nekkni ur nettqellib ara même pas ad nẓer anwa i d président, neɣ anwa i mačči d président, neɣ anwa i d secrétaire général n la JSK. Wala ma nkeččem akk i temsal-akini. Nettxezzir tarbaɛt ma terbeḥ, neɣ akka i tella. A Dda Muḥ, un vrai supporter la JSK, ur ihedder ara, yettarra-tent ar daxel. Absolument. Oui, oui. Tura lehdur akka nhedder dans le vide. Kun ad d-nini akka, win yenna-d akka, wagi yenna-d akka, wagi yenna-d akka, ça sert à rien. Ma yella ur teddukkleḍ, ça sert à rien. D ṣṣeḥ. La JSK teḥwaǧ a wi ihedṛen, teḥwaǧ win ara ibedden ar tama-s. Absolument. Win ara ibedden ar les joueurs, ad ten-iɛiwen, ad ten-icekker, xas ɣelṭen, maɛlic. Oui. D ṣṣeḥ. Akka i tella, akka. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik a Saɛid, merci beaucoup, imi d-tessawleḍ. Akka, ǧǧiɣ-k lehna a Dda Muḥ. Ruḥ d wayeḍ. Ncallah, ad tmerz lḥal, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Merci. Ṣaḥa, slama. Akka, ṣaḥa. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt-ik. Tanemmirt i Saɛid i d-yekkan yid-neɣ di Dderɛ Lmizan, u kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid uqbel ad yebdu lmatch, nenna-yas ad d-nawi awal uqbel ad yebdu lmatch. Ttṛajiɣ lḥaqiqa nekkini bac ad d-teffeɣ la liste n yimyuraren n la JSK ara d-yekkin di temlilit, attan 6:30, mazal ur d-teffiɣ ara la liste n yimyuraren ara ileɛben timlilit-akini. Mazal ur tt-id-ssufɣen ara ar tura. Donc, ur neẓri ara est-ce que ffren tilufa, neɣ ur neẓri ara d acu-t wayagi, ur nwulef ara. D'habitude, la JSK tettak-d la liste des convoqués, u mbeɛd tettak-d le 11, l'équipe ara d-ikecmen, ara yuraren. Ass-akini, ɛeṭṭlen cwiya, ur d-fkan ara, ncallah kan ur d-yelli ara kra n uɣbel n diri, u xlaṣ. Hada ma kan, xaṭer la JSK teččur d iɣeblan tineggura-yakini, ncallah ur d-yelli ara kra n uɣbel nniḍen. Voilà, d acu ara d-iniɣ, qqimet-d yid-neɣ, bien sûr, akka ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, tura, bien sûr, ad ḥebseɣ kan akka quelques minutes, umbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-nuɣal ɣur-wen akka ciṭuḥ. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ ɣur-wen. Tanemmirt. Surfet-iyi. Surfet-iyi kan dqiqa, ad d-nuɣal ɣur-wen. Dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Aql-i uɣaleɣ-d ɣur-wen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi, nettraǧu ad d-teffeɣ la liste n terbaɛt n la JSK, n wid ara yuraren, anwa i d-convoquin, anwa akkit ara yuraren, mazal ur d-teffiɣ ara ar tura akkagi, mazal ur d-teffiɣ ara lista, la liste n yimyuraren d-ixeyyar Milud Ḥemdi bac ad uraren di temlilit akini. Ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen sya u sya, ad yili imyuraren i d-recrutin, malheureusement, mazal ils ne sont pas qualifiés. Est-ce que, surtout pour la CAF, donc ils ne sont pas qualifiés, hein, pour le moment. ulac acu i d-yeffɣen s wudem unṣib, Adem Rajem, d aneggaru i d-iruḥen, Racid Ayt Ɛetman diɣenni, ulac, pour le moment ur d-iban ara. Samir Smajlagic, Bosniak, akked diɣenni Sid Ḥmed Mɛeṭṭellah, mazal ur d-ibin ara s wudem unṣib, ma yella ils seront qualifiés neɣ xaṭi, surtout pour la CAF, pour la Ligue des Champions. Mazal ur d-iban ara. Balak di le championnat, ce sera possible. Ur neẓra diɣenni, amek i s-qqaren, Milud Ḥemdi s yiman-is, l'entraîneur, asleɣmay, ula d netta ad yili mazal il n'est pas qualifié diɣenni, axaṭer la licence-ines, ɛla ḥsab awal i d-yewwi iḍelli, imi t-steqsan, yuqem cwiya, yuqem akkenni, mi s-poser la question, yenna-yas ur d-ruḥ ara ad d-hedreɣ ɣef wayakini, yenna-yas c'est une question d'équivalence, yesɛa diplôme, ya meɛna ilaq ad d-yawi l'équivalence bac ad t-qualifien. I lweqt ara t-id-yawi l'équivalence-nni, d waki i d aɣbel. Pour le moment, donc, yezmer lḥal ass-akini ur yettili ara sur le banc de touche, yenna-d, nekkini ur d-ruḥeɣ ara bac ad d-hedreɣ ma yella ad iliɣ i le banc de touche neɣ di la tribune. Yenna-d takini, donc yesɛa le diplôme européen, mais ilaq ad d-yawi l'équivalence-ines, donc ilaq ad d-yawi l'équivalence-ines bac ad yizmir ad yexdem leqdic n l'entraîneur, deg umkan n l'entraîneur. Pour le moment, donc, ass-akini iban akkenni, mi ulac l'équivalence akkenni, ur t-qualifien ara, donc ur t-ttaǧǧan ara ad yeqqim di le banc de touche. Voilà. Malheureusement, pourtant, teḍra-d temsalt-akini, temsalt-aki teḍra-d déjà i la JSK uqbel, amer lebɣi, ur tettɛawad ara ad d-tɛiwed akka ddara ujdida, akken qqaren imezwura. Amer lebɣi, ur d-yettili ara wayakini. Malheureusement, atan yella-d i tikkelt nniḍen, tecfam Zelfani, ayen yeḍran akkit ɣef temsalt Zelfani, armi d asmi iruḥ, parce que ulac la CAF A, ur yezmir ara. Nniqal nnan-ak ad d-awin i Tunes l'équivalent-ines, et cetera, le diplôme-ines, taggara ulac, ur iɛeddi, ur iɛeddi, umbeɛd la JSK tubliji ad tefsex leɛqed-is. Akkagi i d-teḍra, atan tuɣal-d, malheureusement. Voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ, nniɣ-awen ttrajuɣ ma yella ad d-teffeɣ la liste akkenni n la JSK. Pour le moment, donc, ssufɣen-d kan la tenue locale, hein. La tenue locale akken i tt-id-ketben dihin deg winnat, di le texte de la JSK, hein, le texte de la JSK, nnan-d, donc, la tenue locale, c'est-à-dire à domicile, ara tettelɛab yes, mačči di la Coupe de la CAF, donc, neɣ di la Ligue des Champions, akken i t-id-wwin. Ad ɛiwdeɣ ad d-ssekneɣ, imahat, ma tebɣam ad d-nesken, sɛiɣ un problème de connexion, tuɛer cwiya. Mais maɛlic, on résiste, ula d nekkni nettrésisti, nettseyyi akken ad nexdem akken nezmer. Voilà. Il y a un problème de connexion, dakini. Malheureusement, qqimet-d yid-neɣ, nesɛa problème de connexion. Tura ad d-tuɣal, espérons ad d-tuɣal rapidement. Voilà, tuɣal-d normalement. Donc, lmuhim, ur ẓriɣ ara ma yetteffɣen ɣur-wen ṣṣut, ma yetteffɣen kullec akken iwata ar dinna. Il y a un conflit de logiciel, diɣen yesɛa un conflit de logiciel, ça pose problème tiswiɛin, bac ad d-nawi, bac bac leqdic-nneɣ ad yeddu akken iwata, yettbluki, tiswiɛin yettbluki. Voilà, aya tenḥbes wihina. Ad nwali ma yella teffeɣ-d la liste. Ma yella teffeɣ-d la liste. Ad nwali. Non, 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 non. Surfet-iyi. Il y a un problème. C'est un problème. Neɣ d ayen amek i s-qqaren. D logiciel akini ur leḥḥun ara mliḥ. Qqimet-d yid-neɣ, tura ad nrégli kullec. Tura ad nrégli. Eh oui, ça bricole un petit peu, mais maɛlic, nettraǧu ad d-teffeɣ la liste, mazal ur d-teffiɣ ara, le système cwiya ẓẓay ɣur-neɣ. Donc, ṣebret-aɣ, ma yeqqel-d kullec akken iwata, wa ad d-nawi fell-as. Surfut-iyi. Voilà la tenue. Non, mazal ur d-teffiɣ ara. Widad, amek akka, Widad ameqqran 3 à 0, JSK amecṭuḥ, ah, ya John Smith, ah, wa xaṭi rbeḥ. Mačči akka i tteddun. La JSK ara irebḥen ass-a, d acu, acḥal i ara terbeḥ? Ur neẓri, l'essentiel ilaq ad terbeḥ, c'est tout, d aya i d-neqqar nekkni. Nekkni l'essentiel, la JSK ilaq ad terbeḥ. Ass-akini ad terbeḥ, 1-0, 2-0, c'est bon, hein. Parce que c'est la phase des groupes, mačči d l'élimination. Ilaq ad trebḥeḍ, ilaq les points, ilaq ad txedmeḍ maximum de points, bac akkenni ad tkalifyeḍ, ad kalifyent snat trebbuyaɛ di le groupe. D aya ara ikalifyen. Voilà. Nesɛa un problème de connexion et matériel dagini diɣenni, nesɛa un problème matériel. Malheureusement, ur nezmir ara ad nexdem akken nebɣa. Iruḥ ad ibloki le système. Le système risque de se bloquer à tout moment. Pour le moment, aql-aɣ, on supporte un petit peu. Surfut-iyi, hein. Vraiment, ibloki, ur d-safficint ara kra les fenêtres akka dagini. Donc, je suis obligé d'attendre. Nettraǧu le live-nneɣ ad d-ibin mliḥ. Pour le moment, ur d-yeffiɣ ara. Voilà. Pour le moment, ur d-yeffiɣ ara. Ad as-nekkes kra n les logiciels, peut-être ijinin. Tura ad d-yuɣal. Ulac. Il y a un problème, surfut-aɣ. Mazal le direct il continue, mais il y a un problème. Ur ẓriɣ ara kan, en attendant ad d-yuɣal le direct-nneɣ akken tettwali, akken tettkontroli. En attendant, ad nwali i tikkelt nniḍen ma yella tessufeɣ-d la JSK. Mazal-d pratiquement ssaɛa qel 8 ddqayeq. Mazal ur d-tefki ara la JSK la liste n les joueurs ara yuraren, mazal ur ten-id-tefki ara. Ar tura mazal ur d-tefki ara la liste n les joueurs ara yuraren, donc nettraǧu alamma ffɣen-d, umbeɛd on sera obligé ad neḥbes le direct akkinna. Voilà. Waqila tuɣal-d, waqila tuɣal-d, waqila tuɣal-d la connexion ciṭuḥ. Nettraǧu, nettraǧu ad d-yeffeɣ dihina. Pour le moment, donc, mazal ur neẓri ara wara yuraren sɣur la JSK. Mazal tasaɛet. Gar-aneɣ tasaɛet bac ad d-tili temlilit akini. Pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen di la page officielle n la JSK. Voilà. La page officielle n la JSK, mazal ur d-yeffiɣ walu. Ad nwali les pages nniḍen, balak ad d-yili kra. Ur neẓri ara. Ulac, même les pages nniḍen, ulac acu i d-wwin, il n'y a rien. Ulac, donc nettraǧu dima ma yella ad d-tessufeɣ la JSK la liste, i s ara nfak, umbeɛd ad nuɣal. Pendant le match, ad nuɣal ɣur-wen, anda ad d-nawi srid, bac ad netbeɛ. Llan wid mahat ur sɛan ara beIN Sport, ur sɛan ara, donc ad d-nawi, nesɛa ttawil i s ara d-nawi le résultat, bien sûr. Au fur et à mesure ara d-tili temlilit, ad d-neqqim, ad wen-d-nawi, xas ad nexdem système radio cwiya, ama radio, ad nuɣal ama radio, ticki ma yella-d kan un but ad t-id-nkumunti, mulac ad d-nawi normal kan akka isallen, ad wen-id-nettceggiɛ, ma yella kac ḥaǧa d ajdid neɣ ad wen-t-id-nawi. Donc voilà, nettraǧu pour le moment, ulac acu i d-iffɣen. Tanemmirt-nwen, Ḥakim Zutali, anwa nniḍen akkit, lɛeslama-nwen merra, i wid i d-ikecmen ar srid akini. Nɛawen ad d-nuɣal imi ara yebdu le match, kul ma yella-d kra, ad d-nawi fell-as, ad d-neqqim arma d 10. U diɣen kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Atan le Viber, fetḥeɣ-t. Fetḥeɣ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad d-nawi yid-wen awal, ad taweḍ ɣur-wen. Le Viber, il est ouvert, hein. Il est ouvert, wi bɣan ad d-yessiwel ar 07 72 13 88 88, akka tettwalim ar dakini, voilà, akka, akka, hata, numru yakini, numru yaki, numru yaki ar d akessar, voilà, numru yin ar d akessar, 07 72 13 88 88, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-yettilin, ara d-yilin diɣenni ar zdat. Donc, pour le moment, il n'y a rien, ur d-tefki ara terbaɛt la JSK, mazal-d tasaɛet, mazal-d, il est 18h56, mazal ar tura ur d-tefki ara terbaɛt la JSK ismawen n yimyuraren ara d-alinyin, balak akka ciṭuḥ, tura ilaq d lweqt, ilaq ad ten-id-fken, xaṭer le public ilaq ad iẓer, les journalistes ad yaweḍ ɣur-sen, c'est normal, d lweqt akken yebɣu ferfer d leqrar-is ad d-ferfer, akka i qqaren imezwura-nneɣ. Voilà, donc yeqqel-d normalement le contrôle-nneɣ tura akkagi, normalement nuqem. Le Le maillot, sya ad awen-t-id-ssekneɣ, mais yettbloki le système dakini, mais ad syiɣ i tikkelt nniḍen, le maillot n la JSK i d-iqeddem ass-akini s wudem n Buɛli. Donc, ad nsyi, mais chaque fois ad kecmeɣ ad uqmeɣ, yettruḥu-yi le système-inu, donc vaut mieux ne pas prendre de risque, ma ulac ad aɣ-iruḥ le direct-nneɣ. Ad neqqim, tura awen-t-id-ssekneɣ, ṣebret-iyi ciṭuḥ, ad t-id-ssaliɣ i tikkelt nniḍen, le maillot-yakini n la JSK. Voilà, le maillot, le nouveau maillot, akka t-id-nnan dakini, amek i d-nnan le maillot, nnan-d le maillot, présentation du maillot à domicile. À domicile, hein, nnan-t-id à domicile. Donc, qqimet-d, ad wen-t-id-ssekneɣ, ad syiɣ, ad wen-t-id-ssekneɣ. J'espère que ur yeḥbes ara le live akini. Voilà. Normalement, ma yuli-d, ad syiɣ, ad wen-t-id-ssekneɣ. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nessali Buɛli i d-yersan la tenue-akini, qeddmen-t-id. Donc, voilà. Ṣebret-aɣ dqiqa. Ad t-id-nessali. Nniɣ-as kan ma yella wi yellan deg unnar n 5 juillet, ma yezmer ad aɣ-id-yessiwel, ad aɣ-id-yessken ma yeɛǧeb-as, 20 secondes kan akka, le match, le terrain, akked 5 juillet dinna, s ttawil n mobile-ines, ma yezmer ad aɣ-id-yessiwel, ad d-nesɛeddi l'ambiance générale dinna deg unnar 5 juillet. Ma yella wi yebɣan akka ad aɣ-id-yexdem, ad aɣ-id-iceyyeɛ les images dinna en direct di 5 juillet. Ma tzemrem, ma yella wi izemren ad aɣ-id-iceyyeɛ akkagi les images n 5 juillet dinna en direct, mada bina, bac ad tent-id-nesɛeddi. Le système-inu, il est très, très lourd, ugadeɣ ad iyi-yuqem. Sya ad awen-id-awiɣ niqal les images n la tenue-akini, mais yettbloki-yi, donc il vaut mieux ad nerju ciṭuḥ, ama yestabiliser le système. Yenna-d Ḥakim, le NTV. D acu-t le NTV-agi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Ḥakim? Azul Ali. D acu i d-tenniḍ akka? Je t'appelle. Ah, je t'appelle maintenant. Ssiwel-d a Ḥakim. Ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ssiwel-d. Asawaḍ ɣur-k s ttawil n Viber, ad k-id-nsel. Ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, asawaḍ ɣur-k. Aql-i en direct. Ma tzemreḍ, winat, Mima Hemdi yenna-d les tribunes, tu veux dire? Oui, les tribunes. Ṭṭfeɣ-id kan des images akka, 5 juillet, siwleɣ-id, xedmeɣ-id s le Viber, ad t-id-nesɛeddi, ad d-walin wiyiḍ l'ambiance dinna deg unnar n 5 juillet. Nekki aql-i dakini pour transférer, ad d-walin wiyiḍ uqbel, aynat. Les tribunes kan, ulac tura, mazal ur tturaren, mazal tasaɛet bac ad uraren. Donc, tzemreḍ, wi bɣan ad d-yessiwel, yella 5 juillet, yezmer ad aɣ-id-yesɛeddi kra n les images dinna en direct ar dakini, 07 72 13 88 88, ad tent-id-ndiffuzi akkagi en direct dakini. Donc, win yebɣan, ɛla kulli ḥal, vous n'êtes pas obligé. Il n'y a aucun problème. Ma d la tenue, malheureusement, je n'arrive pas à bloquer le système. Bloquer le système, yeɛya umikru-yagi-inu. Donc, ur zmireɣ ara ad awen-id-sɛeddiɣ. Zgelli, tzemreḍ ad tuɣaleḍ, win yebɣan ad iwali les tenues-agi, ad yuɣal ar deffir, imi nebda, yella-d, Nesɛedda-d akka les tenues, nezmer ad tent-id-nesɛeddi d'une autre manière, mais ur ẓriɣ ara ma yella ad syiɣ ad wen-tent-id-sɛeddiɣ akkagi, mais ur d-ttbinent ara mliḥ. C'est ça le problème. Voilà, ha-tt-a la tenue, la nouvelle tenue n la JSK. Akka i tt-id-yexdem, i tt-id-yersa dakini Buɛaliya. Voilà. Akka i d-tettwalim dakini, donc voilà, ẓriɣ ara ayen akka teḥbes diɣenni, teḥbes la caméra tiswiɛin, da tleḥḥu, da teḥbes. Ah. Voilà. Buɛaliya i d-yersan la tenue. Ha-t-an la tenue n la JSK. La qualité d'image, malheureusement, ça laisse à désirer, xaṭer ur tt-id-wwiɣ ara akken iwata. Voilà. Buɛaliya i d-yersan la tenue n la JSK. Vert, jaune, blanc. Voilà, Mobilis, logo n la JSK, drapeau n Lezzayer, akked la marque Hummel. Voilà. Ha-tt-an la tenue n la JSK. Akka i tt-id-qeddmen ass-akini, donc i tt-id-qeddmen di ttawil akini, voilà. Voilà. Balak akkagi, c'est meilleur. Bonsoir, anwi d-ixedmen message dihina. Donc, voilà, d acu ara wen-d-iniɣ. Ah, anwi d-issawalen? Azul, azul. Azul, lɛeslama. Smeḥ-iyi kan dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣer, ad d-rreɣ l'image-inu. C'est bon, c'est bon. Anwi d-issawalen, lɛeslama? Allô? Allô, oui, ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. Salam ɛlikum, Dda Muḥend. Ɛlikum salam, lɛeslama-k. Ça va cwiya? Ça va, lḥemdullah, i kečči? Tɛeqleḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Wellah ma ɛeqleɣ-k-in, semmeḥ-iyi. Ah, ya Dda Muḥend. Dayen, nekkni d imɣaren, ntettu tura. Ntettu, Alzheimer, ayen. Mazal-ik a sidi. Akka, ttkellixeɣ kan, ttkellixeɣ, l'image. Ah, ḥay. Ça va, d Ḥakim a Dda Muḥend. D Ḥakim, ala, ɛeslama-k a Ḥakim. Ur tecfiḍ ara? Ah, cfiɣ fell-ak. Bien sûr. Ah, dayen, c'est l'essentiel. À part ça, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, amek? Dayen, jusqu'à-agi nettu toujours, dayen, nelha kan d uqerru-nneɣ. Ah, wellah, d ṣṣeḥ, win nečča akk tiyita, ah, Dda Muḥend, wellah, Dda Muḥend. Wellah, amek nehlek. Tqelleq-aɣ bezzaf, tqelleq-aɣ bezzaf temsalt-agi-ines. Wellah, tqelleq-aɣ, wellah, tqelleq-aɣ bezzaf, tqelleq-aɣ-d lehlak-as. Oui, oui. Neɣ d ṣṣeḥ, Lɛyun ad yetqelleq, imi iwali akken lḥala am igi tella, c'est un vrai problème. Wellah, netqelleq ala mliḥ. Umbeɛd ad yettxezzir yiwen amek ara tili tifrat, tuɛar, tuɛar tifrat, même tifrat tuɛar. Lproblème. La, kul yiwen amek ihedder. Kul yiwen anda ijebbed. Exactement, ouais. Ur ẓran ara belli il y a un grave danger, yernu kul yiwen yebɣa ad yesɛu lḥeqq d netta. Tfehmeḍ amek? Voilà. Fehmeɣ. Awa, ass-agi ad rebḥen, ah? Amek? Ass-agi ad rebḥen, ass-agi. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni, ah. Awa, ass-agi ma yumer Rebbi, ad awin 2 neɣ 1-0. Ncallah, nekkni, ẓriɣ l'essentiel, la phase des poules akini, c'est, ilaq ad tawiḍ les 3 points. 3 points neɣ 1 point. Exactement. Voilà. Bac ad tklasiḍ le premier neɣ le deuxième, ad tkalifyiḍ, umbeɛd dinna, c'est les éliminatoires. Voilà. Awa, ass-agi, awa, ass-agi ad nerbeḥ, c'est pas pression, ah. Ah, enfin, Zgelli Mumuḥ yenna-d ad nerbeḥ large score, yecba-d Rebbi yenna-d 6-0 neɣ acḥal. Ah, wa 6-0 d lekdeb. Ah, ẓriɣ ara, kis sliɣ, ur selleɣ ara mliḥ nekkini, mi yecba-d Rebbi yenna-d 6-0. Ah, wa 6-0, impossible. Ah, ki t-id-yenna, atan la vidéo, atan la vidéo xedmeɣ-tt-id. Mumuḥ yecba-d Rebbi sliɣ 6-0. Nniɣ-ak, mačči d l'interquartier ad tleɛbeḍ 6-0. Ih, d ṣṣeḥ, awa tuɛer quand même terbaɛt-agi. Quand même, oh, tezmer ad tili, muqel, tezmer ad tili 3-0, tezmer ad tili 3-0, 3-1, mais 4 neɣ 5 neɣ 6, ma kif menha yakk. Mais yenna-d teḍɛef mliḥ, teḍɛef mliḥ terbaɛt-agi-nni. Akka i d-yenna. Nekkni ma d Dda Muḥend, nekkni ma d terbeḥ 10-0. Voilà. Ayɣer xaṭi? Absolument. Ih, mais le problème di le terrain. Ad d-tiniḍ akka, ma di le terrain, di Sur le terrain, mbeɛd ur ttizmireḍ ara. Ah, sur le terrain, walu, ah, aywa, ma tkecmeḍ le terrain, tleɛbeḍ, la pression, les supporters, aynas. Oui, oui. Absolument. Dda Muḥend, lehlak kan yerkeb, aql-i ruḥeɣ ɣer 5 juillet. Eh oui, nekk ur zmireɣ ara. Nekk tura d amɣar. Non, tura xaṭi, tura keččini déjà ma tettawiḍ ara lecɣal dagi, ayen d-tesliḍ akken confirmé-d, swaswa i d-tiniḍ déjà xilla. Voilà, d ayen zemreɣ ad wen-t-xedmeɣ. C'est tout. Eh, déjà ma txedmeḍ akka xilla. Eh, akka ḍemɛeɣ, nniɣ-as ma yella wabɛaḍ i 5 juillet, neɣ ad ɣ-id-yessiwel s ttawil n Viber. Ad ɣ-id-yesɛeddi des images akkagi dinna, ulac wi d-yessawlen. Parce que xaṭer ssawleɣ-as i yiwen umeddakel-iw, teẓriḍ akken i d-tenniḍ akkenni. Amek? Akken i d-tenniḍ tura, win yellan di stade neɣ acu. Ad ɣ-d-yerr cwiya les images. Voilà, ih, amer ad d-yessiwel wabɛaḍ. Ssawleɣ, xaṭi, xaṭi, ssawleɣ-as i umeddakel-iw ar dinna, iruḥ ar 5 juillet. Ih. Ssawleɣ-as, umbeɛd i yi-d-yerr tila, la pression dinna, k-yeqqar, ad tsuɣel ur k-selleɣ ara. Ih, ur k-id-isell ara, absolument. D ṣṣeḥ. Ih, tura nekkini, ass-a insistiɣ, as-ssawaleɣ bac ad s-iniɣ, xdem-iyi-d ayen, Oui. Xdem-d ayen live dinna, bac ad Oui. Wellah ar xas. Awalen, fehmeḍ? Oui, amer ad d-yessiwel s Viber akkagi, ad d-nesɛeddi, ce sera une bonne chose. Voilà. Eh, justement, nniɣ-as, wellah as-nniɣ, ad s-hedreɣ akken, mbeɛd ccɣel, amek akka i k-yeqqar, ur k-selleɣ ara, acu ad qqareɣ, ad wala lɣaci dinna, tesma ttsuɣun akk d Imaziɣen. Oui, oui, yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci, ttɛeggiḍen, d ṣṣeḥ, ur tselleḍ ara, c'est vrai. Awa, awa, rwin-tt di 5 juillet, ẓriɣ. Oui, ɛemṛent. Rwin-tt, wala, yezmer akk ad d-inṭeq dinna. Eh ben, très bien. Awa, qqaren iṭerḍeq 5 juillet. Eh ben, xlaṣ, anef-as d lɛali, ncallah ad terbeḥ la JSK u xlaṣ. Hadi hiya. De toute façon, nekkini ma terbeḥ, ad k-d-ɛawdeɣ, a Dda Muḥend, ma texṣer, ad ṭṭseɣ. Dayen. A Dda Muḥend. D'accord, ruḥ ad tecceḍ. Lḥemdullah, mi tella bxir, a Dda Muḥend. Ṣaḥ, rḥem waldik a Ḥakim. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ǧǧiɣ-ak lehna, a Dda Muḥend. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥit a Dda Muḥend. Aya, bslama. Barakallahu fik. Ṣaḥit, bslama. Tanemmirt i Ḥakim i ɣ-d-issawlen. Nniɣ-as ma yella wabɛaḍ ad aɣ-id-issiwlen di tama n 5 juillet. Ma yella wala Racid Isiyad ad d-issiwel. Racid, j'espère 5 juillet yella, bac ad aɣ-d-ifk quelques images dinna n 5 juillet. Ma yella wamek, ad tent-id-nesɛeddi, bien sûr, ad twalim l'ambiance n 5 juillet en direct, mada bina. Ẓriɣ ara, Isiyad ad d-issiwel Racid, wama ad d-ssiwleɣ nekkini, ur ẓriɣ ara. Isiyad issiwel, Isiyad issiwel. Ad ssiwleɣ, ad ssiwleɣ i Racid. Ad ssiwleɣ i Racid. Ad ssiwleɣ i Racid. Ça sonne. Ça sonne. Ssawleɣ-as i Racid. Aywa, ṭṭfeɣ-t-id. Azul a Racid. Azul, ɛeslama-k a ɛemmi Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ad k-ihni Rebbi, wallah, lḥemdullah, aql-aɣ ciṭuḥ, iwet-aɣ ciṭuḥ waḍu, bṣaḥ ça va, lḥemdullah. Wallah. Walaɣ kan tessyaḍ ad iyi-d-tessiwleḍ, dɣa nniɣ-as wellah ar d as-ssiwleɣ nekkini. Voilà. Si, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Rebbi, a Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Rebbi. Yerḥem waldik. Amek akkit? Ça va, aql-aɣ akked l'actualité, akked l'événement, zeɛma asmi c'est un événement parce que quand même, oui, c'est la Champions League, c'est, teẓriḍ, c'est un derby, absolument, c'est une rivalité, donc, oui, annect-agi lkul yefka-yas un cachet particulier. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc, par rapport nekkni akk acu akk la ɣ-iḍerrun diɣen, donc, amek akken ccɣel on est blessé. Oui, oui, oui. Donc, inchallah, ad neḥlu. Ahat, inchallah, ma yella une victoire. Oui. Inchallah, amek i qqaren tura, ça va nous booster, amek i qqaren. Inchallah, ad xedmen un bon résultat. Inchallah, wallah, inchallah, axaṭer, malgré akk les circonstances, oui, nekkini, j'ai un brin d'espoir, c'est-à-dire, amek akk i motivin, l'apport n Mobilis, nekkini, pour moi, c'est un geste ad ten-iɛiwnen mliḥ. C'est rassurant, nekkini, tamuɣli-inu. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, bien sûr. L'apport n Mobilis ad uɣalen confiants de plus en plus. Absolument. Ad iǧhiden, surtout ma yella Mobilis texyar-d udmawen izemren ad d-fken un plus, c'est-à-dire compétent, yesɛan tamuɣli lɛali di ddabex uḍar, ma texyar-d leɛbad iṣelḥen bac ad xedmen ddabex uḍar mliḥ di la JSK, sûr belli ad tali mliḥ la JSK. Kicba-d Rebbi akkagi. Tamuɣli-inu nekk ad d-iniɣ, c'est pas, mačči, c'est pas une baguette magique, c'est simple. Le football, il est simple. Oui. Tebɣiḍ, c'est comme si ad txedmeḍ un projet. Ilaq une maquette, ilaq des hommes qu'il faut. Oui. Surtout un projet pareil. Tagi d Mobilis, mačči d menwala. Tagi JSK diɣen, Allah ɣaleb kan ur d-nnin ara tineggura-agi teɣli-d gar yifassen. Quand même, c'est quelque chose de géant, de grand, de spécial, fehmeḍ, d'énorme. Absolument. Donc, ilaq tout simplement des éléments i ilaqen, des éléments compétents, kul yiwen ad t-tesserseḍ deg umkan-is, ça va fonctionner facilement. Ilaq ad d-awin des gens compétents, mačči ad d-awin leḥbab. Mačči kul yiwen ara d-iruḥ ad d-yawi leḥbab-is. Voilà. On n'a pas besoin, nekkini, a Muḥ, nekk ṛṛay-iw, ur neḥwaǧ ara, nekkini personnellement, ur ḥwaǧeɣ ara yiwen n uxxam, ad k-yeqqar soi-disant nekkini JSK, neɣ nekkini ancien, neɣ nouveau, neɣ ur ẓriɣ ara. Keččini ur tesɛiḍ ara nniya, neɣ ur tesɛiḍ ara les compétences. On n'a pas besoin de ça. Absolument. On a besoin des gens professionnels compétents. Absolument. Et voilà, tagi akk i ɣ-yeǧǧan ussan-agi iɛeddan, i lkul kif kif. Wa d aḥbib, wa, donc, non. On a besoin d'une direction, nous, JSK, quand même, tesɛedda. Oui. Tesɛedda, il a dominé le foot, ça va tout dire. Ça va dire que tesɛa irgazen, tesɛedda déjà. C'est pas nouveau pour nous. On a tout ce qu'il faut. Ça suffit kan akka tenniḍ lɛibad ad sɛun, amek teqqar, ils voient grand, les moyens llan, neẓra belli ils sont compétents, une entreprise pareille, c'est quand même, c'est grand. Absolument. Tura ay ufan lɛibad-agi, les responsables-agi qui vont décider à la tête de la JSK, ad sɛun une bonne volonté de bien faire. Absolument. Tura ɣef leḥsab n les données, parce que quand même, parce que lfayda n JSK tura, ça fait partie deg-s Mobilis. Donc, autant que JSK, il va attirer au plus, au sommet, amek i qqaren, ad telɛeb toujours les premiers rôles, même la société va bénéficier. Absolument, absolument. Et donc, la Super Ligue africaine akini, d idrimen imeqqranen i tezmer ad d-terbeḥ terbaɛt. Déjà, ad tparticipi, ad terbeḥ idrimen. Déjà, c'est un avantage de plus. Absolument. La participation, déjà, terbaɛt, yella deg-s udrim. Wama tura ma yella terbeḥ le titre, neɣ tettavansi Parce que c'est un classement, c'est un championnat, la Super Ligue africaine, c'est un championnat. À la fin de chaque année, imezwura ad awin idrimen imeqqranen, wiyiḍ ad awin ciṭuḥ ciṭuḥ. Parce que kan dans le championnat-nni, ad ten-indemniser, sen-fken kra, winnat, les sponsors imeqqranen ara d-yikin i la Super League akini. Donc, tella lfayda tameqqrant deg-s. Voilà. Soit ɣer la société, soit ɣer le club. Ih, ama d la société, ama d le club, bien sûr. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, dagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Eh, bien sûr. Di leɛnaya-k, qu'est-ce qu'il nous manque? Tura parfois teẓriḍ aḥeqqar, tḥusseḍ iman-ik un peu ridicule. Agad Rebbi amek ifen-aɣ lǧiran-nneɣ. Ḥala. Oui. Ḥala. Ifen ara quand même. Oui. Tagi d la JSK quand même, c'est grand, c'est grand, c'est beaucoup plus grand, les équipes-agi favorites i l'Afrique. Absolument. Nezmer ad nili am nutni, nezmer ad nili axir-nsen. Ça suffit juste, amek i qqaren tura, ad ilin les moyens, ad tili stratégie. Tura, amek i qqaren, normalement, les données, ils sont vraiment favorables. Nekkini, pour moi, normalement, ncallah, ya Rebbi, il y a aucune raison i wakken ur d-nettuɣal ara am zik neɣ. Absolument. C'est simple, parce que diɣen, Mobilis-agi, ccɣel, amek i qqaren tura, d lɛibad, normalement, c'est des professionnels. Absolument. C'est des professionnels qui ont prouvé, atnan à la tête quand même parmi les plus grandes sociétés nationales i nesɛa, mačči d menwalat. C'est des gens, diɣen, amek i qqaren, ur kcimen ara i tigi, les clubs s daxel, s berra, lmacakil-nni, lkul tmusni, lḥaṣun, teẓriḍ amek, les clubs n Lezzayer amek llan, toujours yella tella twekka s daxel, c'est des gens ara d-iruḥen s berra. Donc, normalement, amek i qqaren nutni, c'est des professionnels, ils vont imposer, apporter, amek i qqaren tura, une stratégie, leur professionnalisme. Normalement, il y a aucune raison i wakken, bṛebbi, ncallah, ur d-nettuɣal ara axir-nsen. Absolument, ncallah, ncallah. Voilà, ncallah, amek i qqaren berk, amek i qqaren tura, ur ttɛeṭṭilen ara, parce que, voilà. Absolument. Teẓriḍ, JSK déjà, nekkini ayɣer akka, amek i qqaren tura, ccɣel tqellqeɣ ciṭuḥ, parce que la JSK attan dans un besoin d'urgence. Absolument. Lukan tura ngerrez, stabli, amek i qqaren tura, le classement, nettparticipi, maɛlic, xas qqimen à la fin de saison, ulac bordel. Oui. Mais makagi aql-aɣ menacés, aql-aɣ ad twaliḍ ulac, ẓriḍ aḥeqq Rebbi, tous les jours, ad k-iqerḥ uqerruy-ik, xaṭer dayma tesliḍ i mauvaises nouvelles, dayma ad tkukruḍ, dayma tugadeḍ, dayma, ih. Donc, tagi i k-d-nniɣ, ncallah, ils vont pas tarder, i wakken, amek i qqaren tura, i wakken ils vont s'intégrer. Ncallah. Ncallah, au moins, ad nfak la saison, ncallah, pourquoi pas. Ur nettfak ara la saison s lferḥ. Absolument. Faut pas dramatiser, ayɣer, pourquoi pas. Oui, ncallah, ncallah. Les recrues, lḥemdullah. Le stage-nni, amek i qqaren, i xedmen i Turc, c'est quelque chose de très bon. Ils ont bien fait. Les recrues, nekkini, pour moi, c'est des recrues vraiment stratégiques, tikkelt-agi. Oui. Tura, pourquoi pas de ne pas terminer la saison en beauté. Absolument. Ad nuɣal en force et retour, un très bon parcours i Champions League, ad classer bien, amek i qqaren tura, i championnat, pourquoi pas la coupe, un bonus, pourquoi pas. Oui. Donc, acu ara k-id-iniɣ, ncallah. Tanemmirt. Ad teɛyu ccedda. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Muḥ, akken Rebbi teẓriḍ. Tanemmirt. Kan ad k-d-iniɣ. Oui. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, mliḥ. Parce que au moins keččini telliḍ teqqareḍ-d awal iẓiden, ayen yelhan, ncallah, tedɛuḍ lxir. Bien sûr. Tout est positif ar ɣur-k. Tanemmirt-ik. Voilà, d annect-agi yettaɛǧaben. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Merci beaucoup. Rebbi afud ameqqran a Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Jmaɛin, ṣaḥa, slama. Allah yesselmek. Tanemmirt inek. Donc, dɣa di lweqt ideg nhedder akka d Rachid, bien sûr, teffeɣ-d la liste n wid ara yuraren. Voilà, akka tettwalim dakini Mejadel, Geṭṭal, Crayṭiya, Buḥekkak, Suyad, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Ben Yusef, Gennina, Mwaki akked Zerdum. D wikini ara d-ikecmen, donc d wikini i d-ikecmen, ad ten-id-ɛawdeɣ. Mejadel, Geṭṭal, Crayṭiya, Buḥekkak, Suyad, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Ben Yusef, Gennina, Mwaki, Zerdum. D wikini i d le 11 i ara d-ikecmen ɣer unnar bac ad uraren. Bien sûr, llan les remplaçants, ad d-nessali ismawen-nsen dakini. Surfet-iyi dqiqa kan bac ad ten-id-ssaliɣ. Voilà, les remplaçants. Akka tettwalim Sidi Ṣaleḥ, Ṭalaḥ, Neccaṭ, Buɛaliya, Ben Zayed, Bumecra, Waṭra, Gemrud akked Ṣalḥi. D wikini d les remplaçants, donc d taki d tarbaɛt ara yuraren ass-akini. Akka tettwalim, bien sûr, imyuraren i d-recruti la JSK di le mercato hivernal akini, ur d-ddan ara yismawen-nsen. Donc, voilà, ur d-ddan ara. Donc, ils ne sont pas concernés, donc, bla ccek, ils ne sont pas qualifiés. D ayfi ur d-ddan ara yismawen-nsen. Voilà, d taki d tarbaɛt ara yuraren gar-aneɣ tura, mazal-d qrib nneṣ n ssaɛa, 40 dqayeq, neɣ 40 dqayeq, neɣ un peu moins. Donc, bac ad d-tili temlilit akini gar la JSK akked Lwidad n Casablanca. Neḍmeɛ la JSK ad tawi les 3 points, ad terbeḥ 1-0. Déjà, c'est bon. Akka, le reste, ça viendra. Ad nuɣal akka ciṭuḥ, ad nuɣal ad nexdem srid, ad netbeɛ minute par minute timlilit, amek ara d-tili, ma yella wwin-d le but ad t-id-nini, ma ulac ad netbeɛ kan, ad nettwali tarbaɛt, ad nẓer ɣer wanda ara tessiweḍ. Tanemmirt-nwen, iliwet-d yid-neɣ ɣef 8 d asawen, ad nuɣal ad nexdem srid, ad nwali ma nezmer ad d-nawi les images, ma ulac ad d-nawi kan ayen nezmer, neɣ au moins isallen, ad neqqim srid yid-wen. Tanemmirt, ar tufat.